Yummy! Great! Black and white! There's black and white is running! Very good! Black and white! Very good! Magaling ang acting mo ngayon. Panda Kiko! Hala, naabot si Panda Kiko. Panda Kiko! Wow! Ngayon nakag-backline. Come on, Panda Kiko. Dali, pakaunan ko din. Panda Kiko, dali na. So guys, today is the afternoon of December 4, 2025. Na Thursday. So muna akong dagway. Nakapi na dito kaayo. Kanang walay pahulay Sabado na po na Sabado na. Sahay na Domingo. Karon na start atong November. Grabe. Kan awa na niya kung sura. So magpakaon ko sa kung iring ron ugma. Nilang Unigrade black and white baka sila. Pag mga Panda Mother's Day ka. Yummy! Great! Black and white! There's black and white is running! Very good! Black and white! Very good! Magaling ang acting mo ngayon. Hi, Gray is here. Gray? Oh, wow. Where is your mother, Yumi? Dali, come. Black and white, very good acting. Very good acting, black and white. Yumi! Hana! Hi, black and white. Black and white, matakotin. Wow, nang tamo, be. So, nani ko doon sa school, guys, mag-close ko sa pang room. Mag-close na ganina. Hi, Mother Stray! Pakaunan ko mo. Hi, Mother Stray, how are you? Run, Yumi! Ayaw ko kimbot-kimbotin na Yumi. Ay, naagtan guys, nakimbot na siya, pinaligilingi siya kauda dito na siya lang. Yumi, hurry up! Hurry up! Ayaw pa kupad-kupad diha. Parang pagong. Yumi, pagdali. Asa si Panda, oy? Kimbot, kimbutan ako. Pagdali. Ay, Gray. Ay, yan si Yumi. Nagdating na ako. Yan pa kayo. Panda! Meg! Pakaunan na taong biyang, paulo na ko kayo. Mura na ko gikalintura guys. O Yumi, mura na ko gikalintura sa kakapoy. O, gisipon ko pinakalit. Kakapoy. Hulay. Hey! Hi, Mother's Day. Hello, Mother's Day. Sige, kaon ka din ha. Magibong kag imong kuan at letter o. Yung balas ha. Mother's Day, how are you? Kaya tanong mo, how are you, Mother's Day? Good morning, Mother's Day. How are you? Ayos sa pangulag-mulag. Tama na itong isa niyong anak. Hindi mo mulag ha. Tama na nakaroon po. Palagi kita ka po. Hi, engineer! May hapon. Tama na ako. Sige. Mother's Day? Huwag. Ayaw pangulag-mulag di ha. Sige, pakauna na. Nalang pa mga kay pagkaon. Idagan mo guna ko nagputamin. Dali na kaon na. Eating time. Wala si Panda. Kay hapon naman good. Alas 5 sa hapon mga guys. Wala si Panda. Panda is not present now. Ganang buntag na. Here, Yumi. Una na may pagkaon ha. Dili na mo mag-uol ha. Daghan pa naman ito kung pakaon yung ginang buntag. Ayan. Okay. Enjoy eating. Panda Kiko! Hala, nakabot si Panda Kiko. Panda Kiko! Wow, nangyay na kag-backline. Come on, Panda Kiko. Dali, pakaunan ko dito. Panda Kiko, dali na. Oh, gihihian pa ni mga kaang na. Come on, Panda Kiko. Ay, naman. Oh, grabe na kabugingit. Makapalulitan na ni Panda Kiko. Yumi, sumbagay na mo Yumi. Sige daw, try na to Yumi. Wala sumbagay. Wala sila sumbagay karon. Pakaunan di ka Panda Kiko kay maadto na ko. Wow, nag-inom si Gray guys. Oh, drinking water. Very good, Gray. Kaya nag-inom kang water. Ano? Ano siya mainom? Just like tubig mo nabigyan na. Panda Kiko. Pakaunan na ako si Panda Kiko, be. Halika na, Panda Kiko. Sumbagay na yun eh. Sumbagay. Wow, wala nang sumbagay, walang acting din. Kain na naman daron. Tagaan na po guys, pag umarag kaon niya para di mangilog sa Panda Kiko. Wait, Panda Kiko. Dali na Panda Kiko, imo na dali. Come, Panda Kiko. Uyan Panda Kiko. Yes, Panda Kiko. Here, Panda Kiko. Enjoy eating, Panda Kiko. Bye, Panda Kiko. Bye. Bye, Yumi. Bye, Grib. Black and white. Bye.